Iki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujud hati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, kalau tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku menungso. Kula misale diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan sebagai basari. Tapi kalau nunggu izin berpengeran, misalnya apa dongo supaya tidak punya masalah izin. Isinya itu uang di masalah itu pantas uang manusia. Uang manusia jadi objek hukum aturannya pangeran, jadi di masalah itu pantas. Semuanya pantas. Jadi apa dongo izin sebagai bentuk sujudku yang pangeran. Pun gusti, pun kersane. Nah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Syaikhul Qadir masyhur teng manaqib la tastarjal ban'ama wala taf'al balwa fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalaftaha amla wal balwa halatun bika wa ingkarita fasallim lil kul fasallim al fasallim seperti la tastarjal ban'ama wala taf'al balwa fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalaftaha amla wal balwa halatun bika wa ingkarita. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe, senajan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe ora salat duha wis dhuwit ora wis duwe. Cina ora tau duha duwe akeh. Iya betul. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana nikmat. Tapi wong Islam kan donga Gus ihdinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayah dongo seidina to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayah itu sedurunge dongo ta usah. Gak usah kan. Tapi nak pengiran kertano. Ya untuk. Lah nek dongo syarat untuk hidayah berarti wong kafir bakal untuk hidayah. Lah ora carane dongo. Lah iku makome itu kodir makom sujud. Wal bal wa halatun tika bala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulliyah falumaya sawis ben pangeran menjadi duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini donga itu izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku itu sujud hati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun narok abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti itu posisi ya lusuh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni, barang guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede mau anggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane lamaran. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bi surati sayfin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Bae diwari gawe manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa? Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo ono to kono. Lah realtine wis sapa ya. Walhasil lagi nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil manjanik gede diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis beres kok. Jadi salah, Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur, kabeh ulama sepakat mutawatir, amma ilaika salah. Nah, udah maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menegor malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar tahu bahaya sampai kono
Jibril sing masalah kan. Mau ndak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril ora-ora terusane lho biar apa. Nanti muni ngono kan masalah kan. Ustaz Ibrahim hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsalah aku jalo. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil ku asillah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana nazuman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wah terus fasu ali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fasu ali wa bi ali sahidun li biktikori. Nah aku jaluk pangeran iku mau guling-gilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga jaluk pangeran mau guling-gilingan. Nah aku butuh pangeran. Sahidun li biktikori. Lha iku sujud ya. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane dari ithaf secara ihyan ini. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abada. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus satan niku boten makom. Kulo iki makom-makomno. Pisan tok mawon boten sak kudu pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir iki ora diduwe, malah tenan kulo teng perantauan jenenge omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar jaluk pangeran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Mbitik wedhus lahirno tamu bidan yo lahir. Mau sak ora tak anggap tontonan. Artinya kulo kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjene isen tenan lho Gusti. Wedhus sing lahirno tanpa bidan yo lahir, sapi lahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Tak sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi agrape kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula diurip. Dalam keadaan bingung kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan adalah seretan. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seretan. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau usul tenang. Betapa pentingnya sujud. Nah, iya karena butuh, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab lah itu sing terus aku rosir ini pas saat sholat itu saya rosirin. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya karena butuh, wa iya karena saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Njaluk iku berarti kowe ngakoni kowe butuh Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe njaluk kan berarti kowe azal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe njaluk dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kok yo dikabulkan. Nah, ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jeng ngene kok gak. Lah itu rasa judul kolbi, ora balik. Nggih, niku boten napa? Sujud kolbi. Sujud hati orang ngono iya karena budu, wa iya karena sah. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Ora usah bakat mustajab.
Mergo iku wilayah itu kan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak baca cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Kowe bariku kowe padha kancam. Engko iku gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak dia seneng ngomong itu kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan itu lumayan ana tetep. Lho ndak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cawe itu berarti normal. Engko normal meneh lalu senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Lah tapi misalnya kelainan kan gitu senengi sak jenis, atau seneng cah elek srako, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tanpa ngenteni disebaca di paham, tanpa ngenteni. Wes saya tak contoh no, misalnya Rukin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu. Urung dijawab yo, paling enggak wong kancane mendingin. Rukin ora wae pinter. Tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rukin ro? Rukin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan juga jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa Rum jawab, Kabir jawab. Wah, kedisian Rukin. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi Rukin lah ya, tapi yang buah mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menasihatkan majlis zikri majlis halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, masuk aku ini kira wiridan, buang buang. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bihi. Para malaikatku, ngomongnya apa? Ngaji gue, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepentok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya tidak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka ya apa? Kepengen boten dun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi bisa bak maju gitu. Ora roh mun wedi ngoten. Terus mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh baca tasbih. Pengira dawuh, nak kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jan kira aku. Malaikat meriah bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa, baru kayak roh nih. Baru kayak apa? Mulane kira kamu kasapa, kok marah gak luar biasa. Biasa model goblok ini wae, pokoknya. Paham ya? Lho nggih tak hadis lah, bahal au hadis tanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe tenang di saiki. Mesti apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula wis seneng dina anak donga ben mustajab ngomong sing bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji iki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe jauh yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ro candalemu ni nauzubillah kan. Candalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan.
Dan Allah pasti melindungi dia. Koi. Gusti, kok juga orang mustajab. Sebenarnya ketemu pengiran sama. Aku ngurungokno dongane Dek. Deknya berkali-kali istiadat ora untuk kue. Mulane kayak kudu sadar. Dunia wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nak kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane jangan alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin dek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula anggar turun kadang gitu pengen merengut gitu pengen napa wae kukur-kukur napa anggar eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula anggar kadang go jamu bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang iki kepen ngeluh, tapi anggar eling Gusti ini kok ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu kok keliru, dia mau bojo, dia mau malah tertinggal. Dia mau cilik kok guyu. Wah, ya repot lah terangno terus piye. Iya, kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya malu, mergo Rahman Rahim mau dadi awake ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Artinya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asfihani Shahibul Khilyatul Auliya itu kita murid Imam Jabir, sahabat yang ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo. Teko. Sekaruan mati mergo mobil oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini sama terang cara fikih ini yo. Rumah tenan iki. Nah ono mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nah bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham kowe keliru separuh. Nah dawuh Nabi ngeten iki. Niku rumana tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontok Ruben, apa kiai Rai Rito ya mas? Nyorang nyontok Ruben repot, jadi daerah kiai, nyontok Ruben itu mesti udah protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kulon itu benar, ada kiai, ada ulama. Biasanya bagian nyolati itu kiai. Ulama itu ngenteni ada masalah angel lagi juga. Jadi ulama itu malah kayak nganggur di daerah kulon, benar. Ya aku yuk. Kan sido kiri, dia ngatakan, gue itu menurut sido kiri. Mas-mas yang kiai-kiai itu, nak tahlilan gue gurih. Ya gue gurih, nak orang mati. Ya jejer kulon bareng. Jadi mereka itu wonten tukang imam tahlil, ya tukang nopo-nopo. Jadi kiai teko gue gurih. Jadi benar, orang untuk jantah rakan hilang. Dari mulai. Apa nama? Ya modelnya ngerti iki penak. Jadi orang kok kiai hidup terus pamelan ono mati dekne ono tahlil. Ora tau melo-melo. Penak cocok.
Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling tua akeh coba. Oh, sing kesel dong. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungono tenan nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah. Nah, Nabi itu kan muka syafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinter nih? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinter? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinter? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Sudah? Nah, 2 dinar berarti? 24 ya, 2,4 berarti Sarusen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangatnya udah jenuh. Padahal Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat ya Rasulullah. Rumah alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi ke nyolati jeng ya aku ora usah. Ke nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, giling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru farotop jawaban. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian ini kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan sampai sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya guys, saya enak apa yang mati sujud oleh ini saya doa hati, yang mati ngotot niku saya guys, saya mau mati gitu.